hdyž su kermuše byli, da su te přeco po kermušach su te prosyli, jo, wo žebrili quasi. A to su wšitcy ludźo chodźili a to bě jen Handrika tež tam pódla po tej trupu. A pon něchtó prajił, to jo, poprawom, tón jo jenož w swojim potomnistwu na prošenjo přišoł. To naša mać tež wšitcy šten to za tych prošerjow dyrbjało wšitcy, hdyž sym ja dźěćo był, wšitcy šten něšto wóšej wostać. Te pon budźa přińć po kermuši a pon te chceja tež jich podźěl. To su jo byli tajke, also to su byli, kiž su prawidłownje wšitcy kóždy po měsacu jemo přićahnyli. To su muže a žony byli, to su wšitcy, hdyž někajke swjedźenje su byli, pon pótem sy ty wšitcy móhł z tym ličić, pon su te tež přišli. A pon su te tež jich podźěl krynyli, to bě cyle jednore tak. Haj, w Čornym Hodlerju, tam bě jedna tajka korčma při puću. Tam su so te horje dźerželi pon wšitcy por dnow, te su jich kwatirje měli, hdźe su woni pon so horje dźerželi. Ale naš Koslowski Jan, štož tu Handrika bě, haj, tón jo tej kóžde lěto stajmjeńša k jutram a pon k kermuši jo tu wšitcy swoju rundu činił.